Halo teman-teman, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review salah satu produk untuk meringankan batuk berdahak. Nah sebelum kita review produk ini teman-teman, seperti biasa dibantu subscribe di bawah, di like, komen, dan di share. Oke, langsung saja kita review Broneck. Nih Broneck Bromhexin HCl. Jadi kandungannya itu Bromhexin HCl tablet teman-teman. Ini obat bebas terbatas. Jadi teman-teman bisa beli tanpa resep dokter teman-teman. Jadi belinya di apotek terdekat teman-teman. Oke, seperti inilah kotaknya teman-teman ya. Dan isinya seperti ini. Tuh isinya seperti ini. Dari warnanya menarik ya. Good, bagus dari desainnya bagus ya. Oke, di sini indikasinya kegunaannya sebagai mukolik untuk meredakan batuk berdahak teman-teman ya. Nah untuk cara pemakaian, dosis dewasa dan anak-anak di atas 10 tahun 1 tablet 3 kali sehari. Anak-anak 5-10 tahun setengah tablet 3 kali sehari. Nah anak-anak 2-5 tahun bisa juga nih teman-teman. Anak-anak 2-5 tahun setengah tablet cukup 2 kali sehari. Nah kalau teman-teman nggak bisa, anaknya nggak bisa nelen obat, bisa digerus dulu ya, ditumbuk, dihancurkan dulu sampai halus, baru didorong dengan air minum atau menurut petunjuk dokter. Teman-teman bisa konsultasikan ke dokter ya. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Jadi jangan sembarangan ya untuk penyimpanannya teman-teman ya. Oke, kita lihat lagi di sini ada tanggal kadaluarsanya. Jadi teman-teman kalau mau beli ini jangan lupa selalu cek tanggal kadaluarsanya yang ada di sini teman-teman ya. Ya. Oke, percuma tuh kalau kadaluarsa, kan nggak ada manfaatnya lagi gitu ya. Oke. Jadi seperti inilah teman-teman bentuknya. Nih, dia berbentuk tablet ya. Nah, di sini ada tanggal kadaluarsanya juga. Nah di sini saya lihat ada brosurnya juga gitu, petunjuknya. Teman-teman bisa aja minta sama petugas farmasi yang ada di apotek, minta brosurnya ini agar teman-teman bisa baca lagi ya. Nah di sini ada peringatan dan perhatian teman-teman. Hati-hati digunakan pada penderita tukak lambung dan wanita hamil, terutama pada 3 bulan pertama. Wanita menyusui juga ya. Jadi peringatan. Jadi kalau bisa makan dulu baru minum ini. Untuk wanita hamil itu tolong konsultasikan ke dokter dulu sebelum minum ini ya teman-teman. Oke, mungkin itu aja teman-teman video hari ini, review hari ini. Jangan lupa dibantu subscribe, like, komen, dan di share ya teman-teman, karena saya hampir setiap hari mau upload video teman-teman. Dan bagi teman-teman yang ingin dipromosikan produknya, silakan aja chat WA saya, atau teman-teman bisa komentar di bawah, atau teman-teman bisa klik di Instagram saya Jamie TV, atau teman-teman bisa WA aja langsung saya 0812 8235 3233. Oke, bye bye.